chini borom gwnang Animesh sir ba LOP, bini mungwi silchajakmani khoroksa YTF ni wngwi Bru, Kaubru ni twi. Abono twi le bo hai khe problem wnglai tabuk kok banglai tongna nangkha. Bo tamni bagwi ba YTF ni yakar thana nangkha. Omono twi le tam sanai? Abo bo belai nangmani kokno nwng swngkha tini ano. Jehetu a kokno srai srai khaiya khe, hoito chini bisingo ekta communal ekta bab, mane ekta jate kaisa jati bai ta kaisa jati, mane suja kok chini je, mane title bai title hoito abono misunderstanding wnglai mano, belai nang nangkukmani kok, ani bwkhani kokno nwng ano swngkha. Asole ang bo nukha je ang khoroksa YTF ni working president, tabuk to chwng dissolve khlaijak. Hwnkhe working president hisabwi ani thani ba letter phai sok paikha. Actually, abo social media ni madhyome no a letter ang oro phai sok paikha. Hwnkhe a jaga o je chini takhuk Binonto Reang Samononi, bo hoito district ba kono ekta daityo tongmani wngkha na, ang thik sasuk manliya, phiya ba ani letter ani thani phai sok paikha. Hwnkhe a jaga o thik ase bo resign rwkha, YTF yakar khana ba yakar kha. Hwnkhe tabuk o jaga o je bo kaisa last, bini a je letter ang nukha je chini borom gwnang LOP, je tabuk leader of opposition, chini borom gwnang sir Animesh Debbarma. Bono je kok silchawi ba bono je blame khlainai je bhabe khe bo abo ekta communal thepana naimani, abono khe ang ekdom phano accept khlai manliya. Tamni bagwi a jaga o bo je kok silchamani abo to chwng tamo hinwi nukha a jaga o je naki chini borom gwnang chini LOP othoba chini borom gwnang sir Animesh Debbarma no je bo kok silchakha je Bidhan Sabha o jephru session choli tongo, aphuru o chini khoroksa MLA, BJP ni MLA, borom gwnang Pramod Reang. A jaga o chwng nukha je Kokbru no officially bhabe swikriti rwna wngthung hinwi bo demand khlaimani abono jephru bekha rwna thangphuru chini borom gwnang sir Animesh Debbarma kisa a kokno samani chwng nukha. Tamni sakha hwnkhe a jaga o to chini Animesh Debbarma sir to a jaga o je saya je Kokbru abo mane demand abo chaya ba abo hamya hinwi to chwng samani khnaya. Phiya bo abono just bujungno thangtini chini Honorable CM jephru kok saphuru bo abono bekha rwna thangtini kisa samano ang khnakha a jaga o social media ni madhyome je Kokbru bai Kokborok abo bisi pherlaiya. Abo just mane tamo sanai jemon wanjwi rokni Sylheti ba je Noakhali rok kisa kisa kok pherlaima kahai. Chini bisingo bo jemon Debbarma, Jamatia, Reang, Tripura amo kahai mane bisi kok pherlaiya. Kokborok no haiphano just suro kisa chwng pherlaio, aswk bisi pherlaio. Just ba abono just bujuna naimani se. Abono kunu bo je Kokbru no chajakya wngwi nai samani kok ya. Phiya ba ang o jaga tei kaisa saimanna muchungma hwnkhe ba lukurokno sirina muchungma hwnkhe ang kisa chini MLA rokni khuktwi khe ba jara experience MLA rokni khuktwi khe je ba borokni bisingtwi khe ang saimanmani je chini borom gwnang Pramod Reang bo jephru o je kokno tisao aphuru hwnkhe just calling attention, calling attention hwnkhe just most urgent, jemon jekunu urgent nangsukmani, jemon twi rok, lama rok, current rokni kok rokno, area ni kok rokno sana bagwi se calling attention no kok rok khnajago. A jaga o omo hai ekta issue, mane omo hai ekta issue kotor, aborokno hwnkhe short notice ni madhyome rok ba omo hai khe borok amo hai khe sana nango. Hwnkhe abo mane urgent basis rogo hwnkhe abo calling attention rogo abo hai kok rokno hwnkhe sudu matro twi rokni current rokni osubida amtwi rokni simi se sama rok ba sanani bagwi jora mano. Amo hai ekta important issue rokno twi nai sana hwnkhe abo short notice rok ma rwo, abo kwbangma kotokla niyom ni madhyome abo hai khe kisa importance rwjakna jat twi khe amo hai khe kok rok ma sao. Hwnkhe a jaga o je jebhabe abo hai khe nukha je abo ekmatro ang sai mankha ba chwng uansugwi naharwi mano je abo sudu matro chini borokno je tabuk thansa wngwi tongmani abono suprunani bagwi abo hai khe chini bisingo chwngno clash khlainani bagwi chini je thansa wngwi tongma abono swbainani bagwi abo hai khe sudu matro abo just politically mileage naharnani bagwi amo hai khe mane tamo sanai abono chini bisingno chwngno no kok bangrana bagwi abo hai khe chwngno chokranto khlainani naimani. Kajeino ang sanani muchungo kwbangma chini chwng laibuma rok chwng naini khe hwnkhe chwng jephru o 1979 o chini Kokborok no official language hisabe swikriti mano. Hwnkhe aphuru chini Kokbru, Jamatia, Reang, nini Debbarma jotoni abono khobwi akwino Kokborokno abono swikriti rwjago. Hwnkhe a jagao swrai swrai kok chini Kokbru bai Kokborok abo actually pherlaiya no hwnwi mano. Hwnkhe abono twinwi jodi no nwng mane reason phunugwi jodi no nwng chini YTF no yakaro hwnkhe abono ang sanai abo hai reason abo kajini abo nini bektigoto reason ya. Abo hoito nono kuno na kuno babe nono borok nono misguide khlainai amo hai khe mane nini bisingtwi khe chini thansa no swbaina naimani abo hai se hinwi ang khe sanani muchungo. Kajini takhuk nwng jodi no obo hai reason rok no nwng jodi no phunuknai thangkha hwnkhe abono chwng kunu dirok phano chwng gosina hari maya. Ar ta kaisa kok Bidhan Sabha to saka no saka, ar pore chini je borok no LOP sir bo teisa chini Khumulwngo plenary session jephru 15 16 July o jephru wng aphuru bo srai srai swbai saka je kunu dino phano chini LOP chini borok gwnang Animesh sir bo kunu dino Kokbru ni against ya. Even ang niji bo against ya, tei chini kok chini bubagra bo against ya. Chwng Tiprasa mane joto chwng thansa se. Chwng je jani jani kok, jani jani je tamni bono tradition, laibuma abono to chwng man narwknai no. Hwnkhe abono narwkna thang tini jani jani muchungtwi kok saino mano. Phiya ba o jagao abo hai khe je nwng khoroksa no amo hai khe blame khainai, abono nwng je nwng YTF no amo hai khe yakarmani abo hwnkhe chwng kisa phano chajak liya. Hoito nwng nini alga reason nwng phunugwi nwng nini personal reason tongwi mano, abo to kok kwrwi jani ja. Abo to borok hisabe tongnai. Phiya ba nwng jeta abo mane jeta blame khlaikha abo hwnkhe ekmatro nwng tam khlainai khe mane chini Kokbru bai Kokborok no sanai rok bisingo nwng abo hai khe walaimung tuburan nai hai se. Hwnkhe srai srai kok ang tini obono sana muchungo je takhuk nwng abo je nwng samani abo jodi no nwng bektigoto sai tongkhe nwng abono songsodon khlaina hardi. Ar kubungno nwng jodi bui bai jodi sajagwi tongo hwnkhe bui bai nwng abono jodi khuk pengwi nai sajagwi sai tongo hwnkhe nwng abono taratari songsodon khlaina hardi. Wngya hwnkhe obo hai jodi kok bai kunu dino chwng thansa wngwi maya. Chwng thansa mane no chwng joto jati miliwi, chwng 20 ta jati miliwi se chwng thansa wngo. O thansa ni bisingtwi se chwng bwskangni salo yok sama mannai. O yok sama manna bagwi chwng je nangmani abo step chwng naharwi no tongo, chini bubagra naharwi no tongo. Hwnkhe o je tabuk chini je songram, chini andolon obo jotoni bagwi se, obo kunu mane bekti ni bagwi ya. Nini personal issue tongkha khe nwng nini personal issue no nwng phunugwi nwng nini samung nwng thangdi ba nini samung nwng khlai tongdi, but nwng omo hai khe mane unnecessary omo hai khe nang nungya kok rok no nwng blame khaiyawi omo hai ekta big issue swnamna bagwi ta thangdi. Ang nono obono koinai. Hambai.